Mengajar satu huruf mendapat 80,000 dirham. Seorang pakar nahwu, bahasa, syair, adab dan hadits, Nadh bin Shumail Al-Mazini, lahir tahun 122 Hijrah dan wafat tahun 203 Hijrah. Al-Qadhi Ibnu Khalikan menuturkan tentang biografinya dalam kitab Wafayatul Ayan 2, 161. Abu Ubaidah menyebutkan dalam kitab Masalibul Bashrah, ia berkata, Nadh bin Shumail merasakan kehidupan yang sempit di Bashrah, maka ia pun pergi menuju Khurasan. Ia dilepas oleh sekitar 3,000 orang penduduk Bashrah. Tidak seorang pun dari mereka selain ahli hadits, ahli nahwu, ahli bahasa, ahli arud atau ahli sejarah. Ketika sampai di Al-Marbat, dia duduk dan berkata, "Wahai penduduk Basrah, sungguh berat bagiku untuk berpisah dengan kalian. Demi Allah, seandainya aku mempunyai satu biji kaila setiap hari, nescaya aku tidak akan berpisah denganmu." Abu Ubaidah berkata, "Tidak ada seorang pun dari mereka yang menjaminnya." Maka berjalanlah ia hingga tiba di Khurasan. Di sana dia mendapat banyak harta, dan dia menetap di Marwah. Terdapat beberapa kisah dan peristiwa unik antara beliau dan Al-Mamun bin Harun Al-Rashid. Ketika beliau tinggal di Marwah, Nadh berkata, "Saya pernah datang ke Al-Mamun pada waktu malam. Saya datang kepadanya dengan pakaian bertampal." Dia berkata, "Wahai Nadh, kesopanan apakah ini, sehingga kamu bertemu dengan Amir Al-Mumin dengan memakai kain perca seperti ini?" Saya menjawab, "Ya Amirul Mukminin, saya adalah orang tua yang lemah, sedangkan cuaca Marwah sangat panas. Dengan baju tampal ni saya boleh menyejukkan badan." Dia berkata, "Tidak, tetapi kamu seorang yang sangat sederhana." Kemudian pembicaraan kami pun mengalir. Ia sendiri menyinggung tentang wanita, seraya berkata, "Hushaim menceritakan kepada kami dari Mujalid, dari Asy-Syabi, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu." Ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jika seorang laki-laki menikahi wanita kerana agama dan kecantikannya, maka ia mendapatkan bekal untuk menutupi kebutuhan." Ia membaca sadat dengan memfathah huruf sin. Maka aku berkata, "Wahai Amirul Mukminin, Hushaim benar." Auf bin Abi Jamilah menyampaikan kepada kami dari Hasan bin Ali bin Abi Talib. Ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jika seorang lelaki mengahwini seorang wanita kerana agama dan kecantikannya, maka dia akan mendapat rezeki untuk memenuhi keperluannya." Ia berkata, Al-Mamun duduk bersandar, lalu ia duduk dengan posisi lurus, seraya berkata, "Wahai Nadh, bagaimana engkau membaca sidat?" Aku menjawab, "Kerana sadat dengan sin yang dibaca fathah di sini adalah keliru." Ia berkata, "Engkau mengatakan aku keliru." Aku menjawab, "Yang keliru adalah Hushaim. Ia adalah orang yang sering keliru, dan engkau wahai Amirul Mukminin mengikuti lafaznya." Ia bertanya lagi, "Lalu apa perbezaan antara sadat dengan sin yang dibaca fathah dan sidat dengan sin yang dibaca kasrah?" Aku menjawab, "Yang pertama berarti keseimbangan dalam agama dan jalan lurus, sementara yang kedua berarti kehidupan yang sepadan, dan segala sesuatu yang engkau gunakan untuk meluruskan sesuatu maka ia adalah sidat." Ia bertanya pula, "Apakah orang-orang Arab mengetahui hal itu?" Aku menjawab, "Ya." Al-Arja bertutur, "Mereka mensia-siakan saya dan mereka benar-benar mensia-siakan seorang lelaki muda untuk hari yang dibenci dan peruntukan untuk sempadan." Al-Mamun berkata, "Semoga Allah mencelakakan orang yang tidak mengetahui sastera." Kemudian dia sujud sejenak dan berkata, "Apa yang terjadi kepadamu wahai Nadh?" Saya menjawab, "Sebidang tanah yang sempit di Marwah, saya utamakan dan sayangkan dia." Dia berkata, "Mahukah kamu jika kami memberi kamu harta tambahan bersamanya?" Saya menjawab, "Betul, saya sangat memerlukannya." Kemudian dia mengambil kertas itu, tetapi saya tidak faham apa yang dia tulis. Dia berkata kepada hambanya, "Berikan kertas ini bersamanya kepada Al-Fadhul bin Sahal." Ketika Al-Fadhul membaca tulisan itu, dia berkata, "Wahai Nadh, sesungguhnya Amirul Mukminin telah memerintahkan untuk memberimu 50,000 dirham." "Apa yang terjadi?" Saya memberitahunya apa itu. Kemudian dia memberi saya tambahan 30,000 dirham, sehingga saya mendapat 80,000 dirham, hanya kerana satu surat yang diambil manfaat daripada saya. Ini adalah ringkasan buku tersebut, Wafayatul Ayan.